lam tiam no tu siab ua luaj. Cas ib ntsais muag xwb yus laus lawm, kheev lam tiv tau sij hawm rov qab. Tseem yuav tig dua ib zaug ntxiv, cia wb tso pib txoj kev hlub dua. Khuv xim lub neej 10 xyoo dhau los, ua cas thaum ntawd kuv tsis yog kom qhia ntawv. Nyob zoo kwv tij, tus ib txuj tus kawg, cov phooj ywg thoob plaws qab ntuj khwb no, hab tshwj xeeb yog cov kwv tij nplua nuj nyob rau lub teb chaws nplua nuj zoo sab tau ntsib mej hnub no na. Tau ntev lawm kuv tsis tau tuaj tso video rau mej saib hab tuaj ntsib mej txhua leej txhua tug nyob saum YouTube. Tab sis vam hab cia sab tas mej txhua leej txhua tug yuav ntsib txuj kev noj qab nyob zoo. Kuv tuaj hnub no ces kuv coj peb mus ncig saib lub teb chaws sab kuv nyob no, mus rau lub nroog Noos Hais los mus rau sab Nas Nyaum Noom Toob rau sab tod, saib puab tej zej zog ho zoo li cas, es peb mus saib na kwv tij. Ntawm no na, ntawm no yog ntu kev uas tawm huv lub tab laj Noos Hais pais lawm. Tawm lub tab laj Noos Hais pais ces mus rau tom ntug zog, lub zog hu ua Nas Pas Phaij no na. Ces yog hla ntu Txiv Yeem no mus, ntu no rau tod mas muaj hav laj hab hav txiv yeem, hab muaj ib co tsev haus dlej haus cawv na. Ces lawv mus rau tom lub zog Nas Npuas Nas Nyaus Noom Toob. Cov paib uas mej pum dlaaj vog lawm no na, cov paib no no ces yog ib lub tsev, lub xub xub thawj ntawm no, dlaim paib xub xub thawj no no ces yog ib lub tsev no npab phav na, yog kuv tus phauj cov tsev ua tog rau tuab neeg pw xwb. Puab cov tsev no no ces lub caij muaj muaj kab mob COVID 19 no no ces zoo nkaus li tsis tshua muaj neeg lug pw li na. Mas puab ua no mas puab ua tog rau cov tub nplua nuj xwb os. Puab tau nyab no ces tau rau ntawm cov tub nplua nuj xwb na. Cov tub nplua nuj lug pw cov tsev no no mas lub sij hawm thaum txug 30 no mas puab pw txug tsheej ib ob vij li os. Ces yog li ntawd no ces ib hmo twg no ces twb yog li 120 phaav, los ces txug li ib ob vij no no ces puab tau nyaj ntau na. Tab sis yog peb cov Moob nyob rau lub ntuj qub qaab no pw no ces puab tsuas pw li 2 xuab moos los rau 3 xuab moos no xwb ces puab tawm lawm ces 50 phaav xwb no na. Yog li ntawd no ces tsis laib nyaj no na, ces lub sij hawm no ces puab yeej txom nyem kawg nkaus, vim yog tias tsis muaj neeg pw hab ne, ces tsis muaj nyaj lug mus them se hab lauj no ces puab yeej txom nyem hab os. Ne, puab muab ntaus ndluag lawm. Lub no lub tsev tog qhua nyam huv kawg hab na, ob sab ntug no ces laj tag nrho, tab sis puab xov laj kab ncig lawm, nyob tau yooj yooj yim li os. Koj coj ib tug hluas nkauj mus pw rau huv es los koj nyob tau ntsag tu na, tsis muaj tsheb ntsov lauj, tsis muaj plaus pleev lug paug lauj no na, nyob tau dleb nyuam kev tsheb zog li no, ces nyob tau yooj yim. Koj txawm tham lug qaab zib lug qaub los nyob dleb li no ces tsis muaj neeg hnov no na, hab nyob tau ntsag tu ua rua yug xis xis nyob na. Ntawm no yog txuj kev tawm lawm lub mab phav no lug moog na, ces yuav moog rua sab Nas Nyaus Noom Toob na. Tab sis ntawm ntu no rau tod ces muaj txug li plaub lub zog mam li kawg rua tod ces li moog rua nraag ntug dlej Nab Khoom na. Ces ntu kev no no mas thaum ub no mas tseem yog kev aav, xyoo npau dawm Ntxawg Xyooj lug mas tseem yog kev aav mas ua rau puab tej vaaj tej tsev pog mos av tag. Tab sis yog xyoo nuav kag no ces puab kuj pua tau nyuam zoo li nuav hab. Yuav kom zoo zoo mas tsis zoo tab sis kuj ok zog hab, tsis tshua muaj mos aav lug paug rua tuab neeg tej vaj tej tsev lauj, zaub mog tej chaw pw lauj no na, ces nws tsis tshua tshwm mom av lawm hab, kuj siv nyog lawm hab. Tab sis kom zoo zoo li mej tej mas tsis zoo na kwv tij na. Tab sis qhais zog qub lawm. Ces moog qhov no moog no mas le 2 kilomev mas ha le mus xug rua tom ntug zog na. Tab sis mas qhov no no ces kuv tseem maj mam coj mej mus saib cov kev uas puab ua no hab. Lub dlaim puab tiv dlaim paib dlaj dlaaj lawm no no mas yog ib lub chaw haus npias na kwv tij. Ib lub chaw haus npias, lub chaw haus npias mas lub npe hu has tas 99 no, mas nws tsis tshua puv 100 no na. Lub npe tas 99 no na. Mas lub sij hawm thaum 7 moos, thaum lub caij uas tsis muaj COVID-19 na, mas 7 moos rua 8 moos ntawd xwb ces cov uas hluas nkauj zaub mog lauj, cov ntsaab nkauj lauj ces puab yeej tuaj, hab cov tub hluas lauj, ntsaug ntsaab lauj, puab yeej tuaj nce rua lub lab haus npias no tag nrho na. Ces puab tuaj haus npias no ces tsoo khob phij phooj tej no xwb os ne, 99. Qhov ntawd no sau has tas, no tog txais mej txhua leej txhua tug no na. Tog txais mej txhua leej txhua tug. Ces npias ib hwj no no mas yog muag tom cov lab, muag tham mab das tom xwb no mas yog uas ib hwj no 10 phaav na, tab sis muag no ces yog 12 phaav no kwv tij os. Ntu kev no na, ntu kev no yog ntu kev nce moog rua, yuav nce moog rua puag Nplej Nkag no tod ces mus txug tom lub zog yam no Nab Phws Nas Nyaus na. Ces ntu ntawm no no ces tuab neeg lug ua tsev rua ntawm no hab os. Thaum i mas yog haav laj xwb, ces tuab neeg lug muab aav, cov aav laj no txhub rua ces puab cia lug ua tsev nyob rua ntawm no hab. Ntawm no kuj muaj Moob hab muaj Nplog nyob ua ke rua qhov no hab na. Ces puab lug ua puab cov tsev le no. Nyob rua tim lub ntuj qub qaab no mas puab nyam nyam ua cov tsev zoo le cov no, ua cov tsuv na, ua cov tsuv tsev zoo le no. Ces puab tias yog cov tsuv tsev zoo tshaj plaws no los mas. Tab sis nyob ntawm kuv tus kheej no ces kuv has tas ua le no no ces yog nciab laug qab no. Ces kuv tsis tshua nyam ua, kuv nyam ua le peb Moob ua no na. Txuj kev ntawm no mej saib ntawm no ces qhov uas lub tug caij lub mus tos los yog lub tsheb kauj vab no dlawb dlawb qhov no ces qhov peg tias nce toj lawm na kwv tij na. Ntawm no yog ib lub chaw sam tsoj rua mus tos hab tsheb na, ib lub paab tsoj. Ntawm no ces yog lub zog yam no Nab Phws Nas Nyaus na. Zog Nas Nyaus no ces yog lub no ntag na kwv tij na. Ntawm no ces yog peb lub zog Moob Nas Nyaus, peb xwb has tas Nas Nyaus, Nas Nyaus ces lub no na. Nyob rua lub rooj teb no los mas tuab neeg mas tsis tshua muaj nyaj yuav tsheb luj caij ces puab yeej nyam caij mus tos ntau xwb. Ces mej pum no ces cov caij caij mus tos no ces yog peb cov Moob hab Kub Thawj hab Nplog. Lub tsev cov ntawd no ces yog lub tsev puab hu high school yam no Nab Phws Nas Nyaus no na. Tab sis mas puab tawm lub npe Nab Phws xwb, tab sis mas Nas Nyaus hab Nab Phws no ces nyob ua ke no. Nab Phws no mas txhais tau has tas lub zog pem toj yog lub zog Pub Thawj na, ho Nas Nyaus no ces yog npuab kiag lub zog no, ces hu yam no Nas Nyaus, tab sis mas lub tsev kawm ntawv no mas nyob npuab kiag lub zog Moob le no. Peb Moob no ces saib na, peb Moob nyob rua lub zog Nas Nyaus na, khawb kaav qos le no na, muab kaav qos coj lug txav no yuav coj mus cog na. Peb Hmoob mas tseem nyob tau tu sab kawg nkaus, tej vaj tej tsev los tseem zoo txawv zog Nplog le hab. Ib txha cov tsev zoo zoo ntawm no lawm no ces kuj yog peb cov Hmoob lawm hab, vim tas nws muaj kwv tij txheeb ze, muaj vauv nplua nuj ces puab kuj ua tau tsev zoo lawm. Tab sis ib txha no ces kuj tsis ua tsis tau zoo. Cov no yog ib co ntawv Moob na, cov ib daim dlawb paug dlawb paug no yog ntawv Moob. Cov ntawv Moob no puab ua coj tuaj mus muag rau teb chaws Amelikas na. Tus tswv no has tas puab ua tau zoo zoo no yog puab muab xa tuaj rau teb chaws Amelikas. Cov no mas tseem tseem ntawv Moob es Moob ua, es mus txav xyoob lug ces muab tsoo, muab coj mus tsau lwj ces mam coj lug has rua cov ntaub no zab le no. Ntawv peb has tas ntawv xyoob, ntawv xyoob ces yog cov no na. Kuv tsom zoo zoo rau mej saib os, zoo le no. Ntawm no ces yog lub zog na, lub hoob kas ne, yam no npab nas nyaus na, lub hoob kas npab nas nyaus. Peb cov pej xeem nyob rau lub zog nas nyaus ces nyob li no. Tus pog thaub no los yeej chim sab kawg, tuaj nyob ntawm ntug kev mas yeej tsis xav has lus li na. Peb ua lag ua luam nyob rau lub zog nas nyaus no ces peb nyob li no. No yog peb cov ntxhais tseem noob nyoog li 13 14 xyoo ntawd. Cov no ces cov mej lug ces mej nyam nyam ntag. Nws muag yam no dlej qaab zib rau tus yawg thaub no. Mej saib peb tej qub zej qub zog nyob rau nas nyaus ces zoo li no tag kwv tij. Peb Moob kuj lug khwv nyaj tsis pum qaab khwv nyaj lawm ces lug lus log tsheb li no lauj no na. Peb tej vaaj tej tsev tseem muaj txhaab tseem muaj tawg tsau, tsev tawg tsau lauj, xov laj kaab es muab xyoob coj lug phua xov li no tsis pub kom tsaj txhu lug txeem yus tej vaaj tej tsev. Peb tej miv nyuas los peb yeej tso taug kev tsheb li no li na. Yog Nplog tej zej zog nws tsis tshua pum me nyuam Moob taug kev li no. Tab sis peb li tsev peb li zog no ces muaj ntsis Moob xwb nyob tsheej paab tsheej paab li no na. Ntawm no ces yog peb cov Moob na, nyob tsheej paab li no lauj, taug kev li no. Lub zog no zog yam no nas nyaus na, nas nyaus nas npua lawm na, ciam sib npuab lawm. Nws muaj nas nyaus tag mas mus txug nas npua mas mus txug Noom Toob na. Cov no yog tab tom aub me nyuam ua dloog dlaj no yog tuaj mus ntseeg Tswv Vaaj, Tswv Vaaj hab yam no yog uas Yexus ob tug cov tuab neeg na. No yog tuaj mus hawm Tswv Vaaj, ces hnub no yog uas Sunday os. Hnub no Sunday ces puab tuaj mus hawm yam no Tswv Vaaj hab Yexus ob tug, ces puab li sib tuam teg tuaj moog. Puab lub tsev yog ntseeg ces nyob tsis dleb tom ntej no na. Puab tseem tuaj moog ntseeg yam no, tuaj hawm Tswv Vaaj hab Yexus ob tug txuj koob txuj moov. Tej tug puj laug laug le nuav los yeej tseem tuaj mus hawm Tswv Vaaj hab os. Peb tsis muaj tsheb moog ces peb moog ko taw xwb, ua rau peb has le sexy no na. Paab no yog paab me nyuam ntxhais na, tuaj mus hawm Tswv Vaaj ib yam nkaus. Peb kwv tij Moob ces ua laag lawm le no na. Hov no mas puab moog khoom no no mas puab tsis yog moog ib lub tab laj luj no, puab moog huv vaaj huv tsev na. Lub tsev no ces yog puab le os, es puab moog le no na. Nws tsis yog lub kab lub khw dav dlaav le tom ntsoog Noog Hais, tsis yog le ntawd. Hov no ces tuaj moog huv vaaj huv tsev, ua tsev kom luj ces moog huv tsev xwb. Nws tsis muaj ib lub tsev tuab neeg tuaj moog ua ke tom ob lub zog peb lub zog no ces nws zoo le no, nws moog nyag vaaj, moog nyag vaaj nyag tsev xwb. Peb khwv nyaj mas nyuaj kawg nkaus kwv tij. Yog le ntawd kwv tij nplua nuj xa nyaj lug 50 dollar mej tseem tas tsawg dlhau lawm no mas mej yuam kev lawm na kwv tij na. Peb khwv ib hnub no peb twb tsis tau 50 dollar ntawd na, peb tau 50 phav xwb na. Es mej tseem tas tsawg dlhau no mas kuv saib mas mej tsaab muaj dlhau lawm na. Tus pog no los yeej tseem taug kev ca ob tug me nyuam moog ko taw le no hab no na kwv tij. Kuv lub koob thaij tsis tshua zoo ces me ntsis cu cu es mej tsis zoo saib los mej lam ua zoo saib na kwv tij. Ne peb cov kwv tij uas nyob rau lub zog yam no Nas Nyaum Nas Npuas no zoo le no. Cov no ces yog cov uas lub neej tsis muaj kwv tij nplua nuj hab tsis muaj vauv nyob Meskas na, ces puab kuj ua lub neej ib nyuag muaj zog ces puab tsuas muaj tsev xeem kas xim xov tsaav puab le no. Tus pog no los nws phua xyoob le no mas nws has tas nws phua muag no na, hab ib dlaim ces 13 phav na kwv tij. Ib dlaim no ces 13 phav, tab sis ua ntej yuav tau ib dlaim xyoob no mas tsis yooj yim kwv tij. Moog txav xyoob mas chob kawg nkaus hab hais dleb kawg nkaus lug le. Ces ib dlaim no 13 phav no na, kuv nug li nws has le ntawd. Tus tom no yog ib tug quas puj Moob yuav tuaj mus tshawj hab os kwv tij os. Nws taug kev nws yuav tuaj mus tshawj hab. Peb cov Moob ntseeg Tswv Vaaj mas yeej coob kawg nkaus hab na. ntawm lub zos Nas Nyaus no na. Tsis paub li lauj, tsheb tag vwg los me nyuam yeej taug me nyuam kev lawm na. Tim peb nuav yog mej saib kag yog lub zog tias muaj me nyuam Hmoob taug taug, me nyuam yau taug taug kev no ces yog zog Hmoob xwb. Yog zog Nplog ces puab tsis taug kev lawm no kwv tij na. Mas koj saib tus nam tais no mas tsau sab ntso phua xwb ntag na. Npaj nyaj qhov no ces yuav npaj mus ua pis maij no lauj. Muag tau nyaj ces yuav mus ua si ntsug Nplog lub npus pis maij no na kwv tij. Lub sij hawm no tab tom taug kev zuj zawg peb cov Hmoob mas, no yog ib tug Hmoob ib tug quas puj hos. Yus tej quas puj zoo nkauj txhob tso taug kev no lauj. Ntawm no yog lub zog Noom Toob na, lub zog kawg nkaus lawm na kwv tij. Kawg nkaus lawm na, kawg nkaus no ces mus rau sab ntug dlej Nab Qhoom lawm ntag. Lub roob es mej pum tim no na, lub roob no ces lub roob puab hu ua roob Khua Sab no na. Nce mus txog tid mas khua sab kawg kwv tij. Yawm thaub no mas cas lem moog lem lug li ne. Cov hluas nkauj hluas nraug ces lub sij hawm ua npus pis maij los txug peb caug puab mus nce nyob saum lub ncov roob Khua Sab na xwb. Mus has lug sib dlaaj sib dleev rau xwb na kwv tij na. Tsis paub has tas muaj tsheb hab tsis muaj li, nyob huv plawv kev tsheb mas tsis quav ntsej tej tsheb li na kwv tij na. Yus tej quas puj txhob muab tso tso taug kev no tej muab tsom pob tw tag os. Lub zog no zog Noom Toob zog kawg nkaus lawm na kwv tij na. Dlhau qhov no ces tsis muaj zog los mus txug tom ntug dlej Nab Qhoom xwb os. Es hnub no ces kuv coj mej lug saib lub zog ntawm kuv nyob no, saab zog no ces zoo li no xwb. Ntawm no los yog ib qhov chaw peb nam txiv kwv tij neej tsa cov muaj lub npe hu ua tas Moob no puab tu npua ces puab ua nkuaj npua li no. Ces cov me nyuam npua no los ib tug kim kawg nkaus, nyuam qhuav yug kag tau peb hlis xwb ces ib tug ces plaub xees na, 40 dollar. Ub, noj tsis tau cov npua Moob li na kwv tij na. Kuv ces kuv xum noj npua phav xwb na kwv tij. Cas koj yuav cuab koj lub pob tw haib lawm. Es kuv lug ntsib mej li no xwb, nyob zoo mej txhua leej txhua tug, zoo sab tau ntsib mej, thov Vaajtswv foom koob moov rau mej txhua leej txhua tug, ntsib txuj kev noj qab nyob zoo, es nyob zoo mej, kuv yog Kuv Xyooj, bye bye.